Ya, soy el pinzada. Ne, son de yerleri de bulur. Hı hı. Ne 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 çirvek. Ne navoz ne çirvek ne. Sasık ne bırak balık maskara çet ne. Çirin lan seni sağlam bu da zilin. Ana yerde mınandı çirvek tappasın bir orundan. Nerede mını körmü? Bir orunda kança mı çirvek? Ne? Bol cedet bir gürük kazdın mı? Kaçtın bunu. Ha, kurmetli dostlar, bugün mene jiyenim İlyas ben kısqı balıqqa barayıq dep sizlere tanıştırıp koyayım. Дорогие друзья, сегодня 8 декабря с братишкой Ильясом собрались на рыбалку, четырей копаем. Ну да, удар кот, на удар кот. Ходишь хайтер, на удар? Сейчас. Көп тұрғындарын балы өрін. Е. Мен аударып тұрсадым да жаңа астында кетіп қалды. Ой, жетеді. Е. Сегізінші желтоқсан. Бізге мені Шылаушын деген қысы жазы. Алысқа бару зек керек жоқ. Бұлақ қоймай. Бір күрек қаздың болды. Шервеками у нас проблем нету. Круглый год. Ана радондан мына да чыкпайды. Чыкпайды, чыкпайды. Курорттан. Жетеді ғой деймін ба? Ой, жетпеген де. Артығын. Иә. Құдайға шүкір. Керек. Неге тұрмақ бар ба? Машина үйде тұр ма? Там шағаса өтпей қапты. Оны үзіне кеп кетіп айқан ма? Иә. Әлі қаттымыз көрмей отыр. Мұз әлі қаттымыз. Не болды? Қар сияқты. Оң! Наумен бар ғой. А, кесілді. Мұздың қалыңдығы аз емес екен. Иә. От астында су жатырмысы бұл. Ой, босс, нормально. Ай, шуба тұрғын. Шуба тұр. Масқара шуба тұрғысты.
Жана кичкене шумофуң да. Аны бир башы кичкентай болгон, осыган сүрөтүнчү. Ие соң айтып. Оо, сол жок. Ана жол не болду калды? Айттым го, катты не жүрдү деп, суу жүрдү деп. Ие. Калкып кийүү маны тесикке алып кетти. Суу алып кетти. Ие, бос жокту. Эмне кылабыз кеч? Бос жокту вроде. Бос болсо, бос болсо. Бос болсо, анда ошол жерден жан газ балык маскара чыгат. Көрдүң мүн? Бос эмес асты. Асты бос болсо. Э, жок, бос эки. Бос. Бос эки. Бич. Бетин да талабасың болду. Алпыстай. Көрөйк да сос бир тесикти. Калай тартат? Жакшы тартып атса, анда кыз нерден жанына тагы бир тийсемиз. Аны жерде бир колдон жасалган кармактар бар. Негизи мына магазиндин кармактарынан колдун кармактары маскара жумуш жасайт. Мына Байталастан быйыл биринчи ири балык. Значит, азыр тартуу керек, жакшы суу керек. Өзү айдындан эси келип тур го, как раз. Күчтүү келип тур айдындан. Суугу мен айга карап. Кой балык ашаак деп аткан. Опа, көрүнүп. Жоо, мына кар жөнөй тур бер жандагы. Шербек бетинде алып калды. Жоо, мына качык. Канча не болсо да мындай болмок керек деген. Азыр. Ага, мына. Музга тийбес. Э. Музга тийсе жабысып калат. Мынан астында шуга тур жаны. Страшно шуга тур, мына кара калай келип ат. Кар. Сразу кине жаны, ар карай киргизгенде мен. Мынан астын бери кар. Мите деп акырын көтөрсөң тез. Мына алып чыгат. Ия, ия. Страшно. Не осы мен жаным жиен. Мож бет жагына. Не жаңа лом спокойно кетип тур ғой, қалай? Ия. Ана кустой керек. Анамы? Аха. Анан жол дұрыс лом болмай қалды, қазір оның ойы жүрім. Ол жерде шуға жоқ, явно жоқ. Қасқы құстарында болмайды. Ана жерде течение бар ғой жерім. Мен сені алып кетіп тастайды. Маған айтып тұрғаны сол. Қай жерде шуға тұрғанын білмейміз қазір. Апа январь кішкене қатып алғанша. Да, кетті. Жаңа не алған жерге ғана кетіп барады. О, үсті түбін. Опа.
Мені жатып. Сұл алып жатып. Е. Уже бар біріншісі. Мені қыстым бірінші балығы. Первый зимний улов. Маленький османчик. Жек койды бар ма? Жек койды. Значит. Балық бар. Балық бар. Червек жеп атқаннан кейін. Значит, қазір балықтың көкесі сүйініп тұр. Жаңа дейін зұңғып салдым ғой мен. О! Самый разный балк. Мана, Ильяс желім сығалай ұстайды балықты. Жаңа жете қалды. О, жақсы, жақсы. Содан ана төбеде отыр екі орыс. Мына жерге салды. Ұстаяма осы жерден. Суырып жатырмын бірінен кейін бірін. Тануйо деді, қолын бір сілтетті, кетіп қалды екен. Жыларман болып тұрып кетті, кетіп бара жатыр ана жерде. Түрлерін көрсең екен. Сен айтам дей. Орыстар ғана балық аулайды деген ол бұлдырақ нәрсе. Бұл да ғылым сияқты ғой, зерттеу керек балықты да шын. Қайда жүреді, қайда өседі. Сон бұған да кішкене қолдың жеңілдігі удача керек пе деп ойлаймын балыққа да шын. Әйтпесе қатар лункада қанша балықшы отырады, именно біреуіне ғана түседі ғой сол. Бұны біз бала кезімізде қармақ деген білмейміз ғой. Талды қурайды. Талды пышақпен кесіп аламыз. Жылқы қалтада. Сонымен бүйінен балық алып жүрміз. Адиқайшылар келеді кеше түрлі қармақтармен. Олар ұстай алмайды, біз жаман шұқпен ұстайтынбыз. Ол қармаққа қарамайды. Иә. Сүйетін балық. Күрчек дұрыс болмай, әне червек дұрыс болмай қалды ғой. Түспей қалды салымға. Бәсе, қыстық балықтың бір несі мынандай күрчектің басы көрініп қалса болды. Иә. Түспей қояды. Жалқы ма червек. Жаңадан салайық та сразу тартады. Мына тұста ана алматыдағы досыма әкеліп берген жерге. Содан не бір жақсы не червек қатпайды екен ішінде. Не езілмейді. Қалтада жүрсе кейбір кезде ыстық болып кетеді де езіледі. Суық болып қатып қалады. Иә. Мына жерде бір жақсы не езілмейді. Инопласт қой. Иә, не қатпайды, не езілмейді. Мына астында әлі көрдің бе, не тұр. Ең астында ғана жоқ қой деймін. Мына мұзды алып тастамасақ, астында ғой қар тұрды, қоқым мен балық түспейді. Қа, мына мұзды алып тастасақ, сенің ас тазарады. Қана, мерді дейін кетін етіп қойсаң, бірге түспейді. Иә. Бірақ қалады да. Иә. Вот этот лед, лед надо убрать, чтоб шугу снять. А то подо льдом шуга стоит. Небольшой перекус.
Вот наш грибочки. Белый гриб маринованный. Шкана бір шай ішіп алайық деп. Жүрегі жалға алайық, әлі уақыт сыйық болу үшін. Мына биыл жинаған өзіміздің ауылдың қозы құйрық саңырау құлақтары тұз алған. Сонымен бір шай ішіп алайық. Былтыр маринад жасаған жоқпыз, құр тұздағанбыз. Биыл тұздаған жоқпыз да, түгелдей маринад. Ой, жаман шаршап кетіп қой бұл шет. Шындық қой. Ең дұрыс демалыс ол балық аулаған ғой. Балық аулап, ағып жатқан суға қарап отырған е. Самый хороший отдых это на рыбалке. А қалай екен? Саңырау ұлақ. Жынды екен саңырау ұлағын. Күшіп жасалған. Дәмді. Күшті. Дұға, мұны. Қысқы бірінші балығым. Дұға. Дұға, первый мой улов зимний. Балығы. О, базар жоқ. На, нормальный. О, базар жоқ. Вон, күшті бал. Базар жоқ. Базар жоқ. Бүгінгіге ең үлкен балық. Жағана түспейді деп отырған. Молодец. Шерве қарға тигізіп ама жабысып қалады, мұз болып қалады риск. Уже жабысып қалды болды. Жәкес, екін ұстап отыр мұнда, менде бір балық шығып, бір балық шығып отыр мұнда. Бұйырса басталды күліп. Жәке. Лек, бұйырса басталды. Алда жаман емес қой. Ө, конечно. Оо! Клёв начался. Настроение көтерілмей неге? Жоқ деп отырын. Мені жаңа сен дәу дедің ғой? Е? Соған жете оған қош. Жүті қойып тұр қарай.
Görünme kalay tatıp. Siyon kırdıklarını da oynuyor mu dedi? Kal, mana tak ada juga. Senang ke? Что, менеджер босс мин. Бирок бу таа токтоп калды. Жакшы жүрөт салынды го. Э, мына. Жутуп коюп, э, мамасы кара. Ай, операция сөйлөп турду мага. Аңгарыш намаз. Кан болуп кетти. Құрметті достар, бүгінше балық аулағанбыз. Әресте жетті. Келесі жолы түнгі балық аулау көрсеміз. Дорогие друзья, сегодняшняя рыбалка завершена. В следующий раз увидите ночную рыбалку зимнюю. До новых встреч на канале.